Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nur Asfalira dari kelas F23A dengan NIM PBC 230012. Pada kesempatan ini saya akan memenuhi tugas mata kuliah Komunikasi Farmasi. Pada kesempatan kali ini saya berperan sebagai apoteker dalam mengedukasi obat batuk. Selamat menyaksikan. Permisi. Selamat siang Ibu, ada yang bisa saya bantu? Selamat siang Ibu. Maaf, beberapa hari kebelakangan ini saya batuk terus, rasanya tenggorokan sakit. Apakah saya boleh tahu batuk yang Ibu rasakan itu batuk kering atau batuk berdahak kan? Awalnya batuk kering, tapi sejak kemarin sudah mulai berdahak. Apakah ada gejala lain yang Ibu rasakan seperti demam, sakit kepala, atau hidung tersumbat? Demam sih tidak, tapi kepala agak pusing dan hidung tersumbat. Apakah Ibu punya riwayat alergi atau asma? Tidak Bu, saya tidak mempunyai riwayat alergi atau asma. Apakah pada saat ini Ibu sedang mengonsumsi obat-obatan lain? Untuk saat ini saya mengonsumsi obat tekanan darah yaitu amlodipin yang 5 mg pada setiap pagi. Baik, dari informasi yang Ibu berikan, sepertinya Ibu sedang mengalami infeksi saluran pernapasan atas. Dan untuk obatnya tunggu ya Bu, saya akan ambilkan dulu. Baik Ibu, di sini ada 3 obat. Yang pertama di sini ada obat batuk yang mengandung ekspektoran untuk membantu mengurangi gejala batuk Ibu. Nah, yang kedua ini ada obat sakit tenggorokan. Nah, yang ketiga ini vitamin C untuk menjaga daya tahan Ibu. Berapa hari untuk minum obat-obatan ini Bu? Nah, untuk obat batuk dan obat sakit tenggorokan ini diminum 3 kali sehari sampai 3-5 hari. Nah, untuk vitamin C ini bisa diminum sekali sehari sampai kondisi Ibu membaik. Nah, saya ingin menambahkan selain mengonsumsi obat, Ibu harus berbanyak istirahat dan minum air putih. Dan jangan lupa berkumur-kumur menggunakan air hangat yang diberi dengan sejumput garam ya Bu. Baik, apakah saya perlu ke dokter Bu? Baik Ibu, jika kondisi Ibu tidak membaik dari 3-5 hari ini, saya sarankan Ibu harus konsultasi ke dokter. Tapi dengan pengobatan simptomatik ini seharusnya kondisi Ibu akan segera membaik. Baik Bu, terima kasih atas sarannya dan saya akan ikuti anjuran Ibu. Baik Ibu, ini obatnya, semoga kondisi Ibu lekas sembuh ya. Baik Ibu, terima kasih banyak atas sarannya. Sama-sama Ibu.